Билигин Дьокуускай бириэмэтэ күнүс 2 чаас, өрүү буоларын курдук, биһиги Тэтим араадьыйабыт аһаҕас эпиирэ бу кэмҥэ күөх экраҥҥа быһа эфиргэ холбонор, онон истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит үтүө күнүнэн. Бу күннэргэ бэс ыйын үһүс күнүттэн уон үсүһүгэр диэри дойду үрдүнэн бэчээккэ сурутуу, чэпчэтиилээх сурутуу акцията бара турар. Инньэ гынан хаалбыт бу сыл аҥарыгар ааҕааччылар сөбүлүүр бэчээккитигэр, хаһыаккытыгар, сурунаалларгытыгар чэпчэтиилээх сурутууну ыытан, элбэҕи билиэххитин, көрүөххүтүн сөп. Бүгүн биһиги чопчу ситим медиа иһинэн тахсар Кыым норуот хаһыатын итиэннэ Байдам уонна уус-уран Күрүлгэн диэн сурунаалга чэпчэтиилээх сурутуу туһунан сиһилии кэпсиэхпит. Онон студиябытыгар Кыым хаһыат кэрэспэндиэнин Диана Клепандинаны ыҥырдыбыт үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Уонна суруйааччы, суруналыыс, Күрүлгэн уус-уран сурунаал эрэдээктэрин Афанасий Гуриновы арчылан ыҥырдыбыт. Дорообо. Үтүө күн буоллун. Бастатан туран, биһиги Сахабыт сиригэр самаан сайын эргиллэн кэлбитинэн үрүн тунах ыһыахтар буолаары туралларынан айар бөлөхпүт аатыттан эҕэрдэ буоллун. Эһиэхэ эмиэ эҕэрдэ буоллун. Дьэ бу Бар дьоммутугар. Махтал үтүө күннэри көрсө биһиэхэ бу күннэргэ бэчээт эйгэтигэр чэпчэтиилээх сурутуу саҕаланна. Диана, эн бэйэҥ үлэлиир тэрилтэҕэр сурутууну сүрүннүүр суруналыыс буоларыҥ быһыытынан дьэ чопчу эһиги бэчээккитигэр сурутуу хайдах туох чэпчэтиилээх, туох сүүйүүлээх буоларын кэпсиэххэ. Бастатан туран бу сахабыт дьонун күөх үктэммиппитинэн самаан сайыммыт салаллан кэлбитинэн эҕэрдэлиибит. Уонна бу маннык үчүгэй кэмҥэ биһиги хаһыаппытыгар бу кыымҥа байдан күрүлгэн сурунаалларга чэпчэтиилээх сурутуу буола турар. Наһаа үчүгэй ааҕааччыларбытыгар наһаа үчүгэй сонуннаахпыт. Ол курдук бу бэс ыйын үс күнүттэн хаҕалаан 13 күнүгэр дылы 34 бырыһыннаах чэпчэтииннэн ааҕааччыларбыт сурутар кыахтаахтар. Бу былырыҥҥыттан саҕалаан урутуттан билэрбит курдук ти үс зона диэн баар этэ. Ону биһиги салайааччыбыт Мария Николаевна Москваннан тиийэн туруорсан икки зона гына оҥотторбута. Онтон былырыҥҥыттан итириккөттүгэр аха онтон былырыҥҥыттан биир зона диэн ол аата зонаннан арахсыбат. Бу хоту да дойду олохтооҕо илин эҥэрдэ улуус олохтооҕо Дьокуускайда куорат олохтооҕо кинилэр бары биир чэпчэтиилээх сыананнан сурут олороллор. Дьэ ол сыанабыт төһө эбитий? Чэпчэтиилээх урутуу сылаҥарыгар кыым норуот таптыыр хаһыатыгар төһөнүй? Сөп. Бастаан санатан этиим дии. Бу сурутуубут бүтэрэ баара суоҕа үс эрэ хонук хаалла. Онон ааҕааччыларбыт өрөйөн чөрөйүҥ. Алта ыйга Кыым хаһыат чэпчэтиилээх сыаната тыһыынча тыһыынча сэттэ мөһөөх 61 хокуобай түөртэн аҕыс кэпиэйкэ. Сөп ити почта быһар итинник сыананы холобурар чэпчэтиитэ суох сыананнан кини 2 3 мөһөөх 2 4 мөһөөхүн добуччу үрдээн биэрэр. Аны туран кыым хаһыат хас чэппиэр аайы тахсар. Холобурар тыһыынча хэттэмэһээҕи төлөөн кэбиһэн баран ааҕааччыбыт сыл аҥарын устата хас ый аайы, хас чэппиэр аайы кини сибиэһэй сонуннардаах хаһыатын тута олорор. Ыйга түөт кыым хаһыаты тутабын. Сороҕор түөт, сороҕор биэс буолар эсите ыйдарынан көрөн. Кырдьык бэт барыстаах эбит дии. Онтон дьэ өссө ону таһынан бу чэпчэтиилээх хуртууну Сэргэ эһиги билигин суруппут дьоҥҥо сүүйүүлээх оонньуулааххыт дии ол тугуй? Кыым хаһыат ааҕааччыларын биһи ааҕааччыларбыт тыа дьоно буллаҕа дии Дьокуускайтан эмиэ хурутан ааҕаллар кинилэри өйөөммү туох эмэ маннык үөрүүнү эмэ үөрүүнү көтүүнү бэлэх бэлэхтээрибит сүүлээх оонньотууну тэрийэбит быйыл тэрийбиппит алҕаһаабат буоллахпытына сүүрбэ сыл буолла былырыын Турцияҕа икки киһиэхэ дии икки киһиэхэ сынньанар путевка оонньообута. Бу сүрүн бирииһи турарааччыбыт Турбери компания буолар. Бу биһиги доҕотторбут, биһиги кытта үчүгэй кээн бэйэлээхтик үлэлэһэллэр, хардары үлэлэһэбит. Айан компанията туурдары тэрийэр. Туурдары тэрийэр, аха, сөп. Быйыл буоллаҕына толкуйдаан толкуйдаан баран бу биһиги бииргэ үлэлэһэр тэрилтэбит эмиэ биһини өйөөн, аҕааччыларбытын өйөөн, утары баран кини икки киһилээх Кытайга, Улуу Кытай дойдутугар сынньанар путевканы. оонньотобут аҕааччыларбытыгар. Ону таһынан биһиэхэ Верона мебель компаниятын кытта эмиэ биһиги үлэлэһэбит. Кинилэртэн сыаналаах мебеллэри сүүйүөхтэрин сөп. Ону таһынан дьиэҕэ-уокка туттуллар бытовой техника буоллун, иһит хомуос буоллун, туттар сэп-сэбиргэл араас бириис баар буолуох. Ону дьэ ким быһаарарый? Бу сүүйүүлээх киһи буолбутун хаһан оонньотоҕутуй, хаһан билэҕитий? Аҕааччыларбыт быйытыыны мэлдьи биэрэллэр. Бу күннэргэ үс күн баара суоҕа үс күн хаалан биһиги суотабай төлөпүөммүт өрө оргуйан олорор. Путевканы сүүйэхтэрин наһаа баҕараллар аҕааччыларбыт. Биһиги маннык гынабыт. Суруппут дьон дааннайдарын сурутааччылар испииһэктэрин оҥоробут, дааннай ыламмыт, онон ким даҕаны умнуллубаха хаалан хаалбат бары кытталлар. Ол кыттаннан билигин тугунан анал программа бар сүүйүүлээх оонньууну оонньотор. Ол программа кини бэйэтэ хайдах сүүрэкэлээн нүөмэри талан ыларынан чопчу кыайыылаахпыт онон тахсан кэлэр. Дьэ, дьол күлүм түгэнэ эбитти. Дьонон күндү аҕааччыларбыт, көрөөччүлэрбит, истээччилэрбит бу күннэргэ бэс ыйын 13 күнүгэр диэри Кыым норуот хаһыатыгар чэпчэтиилээх сурутуу салҕанар, өскөтүн эһиги чэпчэтиилээх урутууга байанайгыт тосхойдоҕуна өссө Кытайга баран икки киһи сынньанар босхо путевкатын сүүйүөххүтүн сөп дьонон кытаатын күндү доҕоттор. Кыым иһинэн, Кыымы сэргэ өссө бу сити медиа иһинэн Күрүлгэн уонна Байанай сурунааллар тахсаллар. Бу Байдам сурунаал Владимир Николаевич Степанов оттон редактор. Оннук Күрүлгэн редакторы биһиэхэ бүгүн Афанасий Гуринов арчылан кэлэн олорор суруйааччы уонна журналист. Афанасий эһиги бу кым иһинэн өссө бэйэҕит кулуһун диэн рубрикалааххыт дии. Баар, бу маннык бу. Бу кэмиттэн кэмигэр ити курдук бу тутан олоробут. Дьэ кэпсиэххэ эрэ. Ото туох диэн. Бу хака хаһыата сурунаала хара баар буолуоҕуттан уус-уран суругу бу литератураны кытта ыкса хитимнэх. Ол хаһыаттарга, сурунаалларга биһиги бастакы тоһуруйааччыларбыт үлэлээбиттэрэ. Онтон кэлин даҕаны хити утум халҕанар. Ол быһыытынан бу кыым хаҥа ити тыыны тыынын ылан баран эмиэ оннук хайысханы тутан бу бэйэтин иһинэн ый аайы биирдэ тахсар кулуһун диэн уус-уран сыһыарыы баар. Бу манна барыта бу айар-суруйар эйгэҕэ сыһыаннаах тахсар. Ааҕааччыларбыт хоһоонноро, кэпсээннэрэ, ону кытта уус-уран айымньы туһунан ырытыылар, анаарыылар. Ону тотуох ааҕааччыларбыт элбэх хоһоону кэпсээни ыыталлар. Ну биһиги барытын кыайан таһаарар кыахпыт суох буоллаҕа дии. Инньэ гынан тоол дьоммутугар биһиги улахан отто иэстээхпит диэн оннук отто өйдүүбүт угунан баран хайа хатанарынан таһаара сатыыбыт. Уонна тобу ситим медиа туох социальнай бырайыага диэн. Бу мантыҥ буоллаҕына холобур ити угуйуктан рекламаттан хаччыгын киллэриэххэ сөп буоллаҕына бу мантан үп-харчы хайдах даҕаны киллэрбэккин. Онно эбиитин буоллаҕына ити холобур бу күрүлгэҥҥэ бичээттэммит айымньыбытыгар биһиги кыра даҕаны ити гонорар оҕото диэн ааттыыбыт ол оннук эмиэ сурунаалынан буоллун эбэтэр эттээх оҕус айымньы таҕыстаҕына харчыннан буоллун ол оннук отто төлүүбүт. Ону таһынан бу хурутуубут өттүтүгэр кэллэххэ кыым бэйэтэ эрэ буолбакка хомоҕо хурутуу диэннээхпит. Буолбат да? Ол аата хас даҕаны бэчээти бииргэ уруттахха диэн дуо? Холобур буоллаҕына биһиги Кыым хаһыаты Байдам күрүлгэн сурунааллары таһаарабыт диэн. Манна даҕатан эттэххэ Байдам сурунаал сыл аҥарыгар сыаната тоҕус мөһөөх тоҕуон сэттэ хокуобай, күрүлгэн хүруллаан сурунаал чэпчэтиилээх сыаната аҕыс мөһөөх 32 хокуобай. Сөп, бу чэпчээн турар сыаналара. Ону таһынан холобурар аҕааччыларбыт кыымы ааҕаллар, байдамы ааҕаллар, күрүлгэни ааҕаллар. Сөп. Кинилэргэ анаан биһиги табыгастаах арыыча өссө сыаната өссө чэпчээн биэрдин диэн сомоҕо сурутуу Үһүннэрин бииргэ үһүннэрин бииргэ хурдуохтарын сөп. Холобурар чэпчэтиилээх сыананан үс тыһыынча Үс мөһөөх 99 хокуобайга хурутан бараннар кинилэр сыл аҥарын устата тохтообокко үс таһаарыыны үһүөннэрин тутан ааҕа олороллор. Дьэ кырдьык барыстаах эбит. Туоҕун толоруу да өттүтүгэр түргэн, хаччытын да өттүгэр ичик. Оннук эбит. Уонна оттон кэмиттэн кэмигэр кэлэ турар. Чахчы бу кыым билиҥҥи кэмҥэ хорсун, дьулуурдаах, тулуурдаах дьон үлэлиир айар дьон түһүлгэтэ. Урукку өттүгэр сахалартан бастакы дьахталлартан бу суруналыыстыкаҕа идэтийбит суруналыыс Федора Петровна Егорова бу хайдахтаах курдук турууласпыт. Хаһыата билигин дьэ Кыым сахалыы тыллаахха тыын диэн ааттаа бэргэнник тахса турар. Ылан көрдөххө, национальнай бэчээт эйгэтигэр Россияҕа даҕаны эһиги бу саамай элбэх сурутааччылаах, тиражтаах хаһыаккыт дии. Дьэ, ити кистэлэҥэ тугуй? Төһө тоҕо эһигини элбэх ааҕааччы, сурутааччы эккирэтэ сылдьан кыымы ыларый, сурутарый, ол аата айар үлэ манна олус тэрээһиннээхтик Этэргэ дылы, дьон кутун-сүрүн сүүйэн ылан олорор буолуохтаах. Анаҕытын баһаалыста үллэстиҥ эрэ. Баҕар ааҕааччыларбытыгар иһиллэр буоллаҕына ити биһи төлөпүөммүт тыаһыыр. Ити курдук күн устата тохтолоһуох ааҕааччыларбыт эрийэ тураллар. Билигин бүтэһиктээх быччаһыктаах күннэр. Инньэ гынан оттон көрөөччүлэр өйдүүргүтүгэр ыҥырабыт. Аха, оттон Кыым хаһыат бу тутуһан кэлбит сыала-соруга диэн Сыала-соруга диэн бу ааҕааччыны кытта биир ситими олохтоон, биир ситими олохтоон уонна билиҥҥи буола турар быһыыны-майгыны кыраҕытык көрөн, норуокка чугас гына бу норуот дьулуһар дьулуһуутун, норуот баҕаһынаатын толорон кини отон кырдьыктаах материаллары суруйан суруйарга тон кыһаллар буоллахпыт дии кыһаллабыт оттон туох баар хаһыат үлэтин иилээн саҕалаан олорор биһиги редакторбыт Иван Иванович Гаврильев кини кыраҕы көрүүтүнэн кини кыһамньытынан бу хаһыаппыт тахсан кэлэр. Дьэ билигин биһиги аһаас эпирбитигэр ити түлүпүөн хайдахтаах курдук эрчимнээхтик, кимилээхтик тыырын истэбит. Дьэ Афанасий Григорьевич, баһаалыста түлүпүөнү көрүөххэ дьон туох диэн эһиэхэ эрийэр эбитий? Билигин дьэ тураҥҥын түлүпүөнү ылыахха эрэ. Уонна дьэ бу аһаҕас эпииргэ билигин Диана Афанасьевна ылыаҕа көрүөҕэ. Сөп. Ото туох ханна даҕаны хаһан даҕаны ити хаһыат бэчээт диэн манна дойду буоллун, дьон буоллун, ол олоҕун тыына буоллаҕа дии. Ол уһун ити сахаҕа тыын диэн итинник ити этиллэр. Ону биһиги тон дьулур били дьулуһуубут дьулуурбут бүүс бүтүннүүтэ бу хака дьоно, хака аймах, хака омук баар буолуохтаах, тыла, хуруга туругуруохтаах диэн. Ону дьоммут хитини өйдүүр буоланнар биһиги ааҕааччылаахпыт диэн. Оннук ханыыбын. Биир сүдү күүскүт кистэлэҥҥит итиннэ сытар диэн. Биһиги радиобыт батсаабыгар эмиэ ыйыталлар, бу элбэх биһиэхэ ыйытааччыбыт, ааҕааччыбыт, баҕа санаатын тиэрдэр. Дьиэттэн таххыбакка сурутарга көмөлөһүҥ эрэ диэн. Хайдах ити ыытылларый диэн уонна Кытай ханнык куоратыгар ити путевканы ылан барыахтарай диэн ыйыппыттар. Сөп. Төлөпүөммүн кылгастык этэн кэбиһиим. Тохтообокко эриэллэр диэбиппит. Холобур, билигин буоллаҕына биһиэхэ Федоров Николай Николаевич тинэрэллээх аҕааччыбыт эрийдэ эрий буолар сөп. Итэмиэ кинэрийдэ да? Кинэрийдэ, истэр буоллаҕына эҕэрдэ буоллун киниэхэ. Эфир бүттэҕинэ хайаан даҕаны хоруйдуохпут. Ол курдук биһиэхэ холобур бу просто сурук бөҕө киирэ турар сөп. Сурутуон баҕалаах дьоннор холобур дьааҥы, ыраах дьааҥы улууһун бөтөҥкөһүттэн сурутаары төлөбүрдэрин ыыппыттар, ааттарын-суолларын суруйбуттар, Уус Алдантан бааллар, Тааттаттан, бу Сунтаартан кэлбит, оннооҕор бу Слепцов Василий Гаврильевич диэн Муом улууһугар олорор биһи наһаа эрэллээх ааҕааччылаахпыт. Кини эмиэ бу суруйа, олох суруйа, манна буллаҕына тыаһын суох оҥорон кэбиһи. Барыларыгар эфир бүттэҕинэ эппиэттиэҕим. Дьэһигэни көрөннөр үөрбүттэрэ буолуо. Илэ бэйэҕитин көрөн, этэргэ дылы суруксут киһиттэн суруналыыс суруйбута бу бэчээккэ хаалан хаалар буоллаҕа дии. Онтон эһигини көрөн атах тэпсэн олорон кэпсэтэр, эһиги саҥаҕытын истэр бу ааҕаччыга күүтүүлээх түгэн. Онон дьэ бу өссө биир ити ыйытыыны дьиэттэн таххыбакка хайдах урутабын диэбит. Сөп аһа итиннэ хоруйдуум сөп. Биһиги аҕам хаастаах ааҕааччыларбытын төһө кыалларынан өйүүргэ кыһаллабыт сөп. Бу 4-5 сыллааҕыта хамсык дьаҥа турбутугар ааҕааччыларбыт хайтаран хаалбыттара. Инньэ гынан биһиги аныгы олох тэтимин тутуһаммыт бу дьиэттэн тахсыбах олорор ньыманы толкуйдаабыппыт. Бастатан туран кинилэр это үгэс буолбут ньыманнан почтаҕа ханнык баҕарар почта халаатыгар баран суруттарыахтарын сөп. Иккиһинэн бу хотабай түлүпүөммүт нүөмэрин нүөмэригэр эрийэллэр хатылаан этиим ди этэн бэлиэтээн этиим 8 9 68 105 67. 15 нүөмэргэ эрийдэллэр эрэ биһи тута ылабыт. Былдьаһыктаах күннэргэ киэһэ буоллун, күнүс буоллун, өрөбүл буоллун, быраханньык күннэрэ буоллун, бу буолбалаары тураллар ди. Ону аахсыбаха биһи ылан сурута олоробут. Бу нүөмэргэ эрийэллэр, төлөбүрдэрин мобильнай баанынан ыытан кэбиһэллэр. Ааттарын-суолларын чопчулаан этэллэр. Ону биһиги квитанция, бэчээттээх квитанцияҕа суруйаммыт, кинилэргэ хаартыскаҕа түһэрэммит, ватсапка ыытабыт, көрөллөр, бэрэбиэркэлииллэр. Ити курдук наһаа үчүгэй табыгастаах ньыма баар. Сүүлээх оонньууга эмиэ кытталлар. Сүүлээх оонньууга бары кытталлар. Чэчүгэ. Иккиһинэн буоллаҕына QR код диэнинэн биһиги киирэн киирбиппит аха сурутууга Ол үчүгэй интернет үчүгэйдик үлэлиир сиригэр өссө табыгастаах. Баара-суоҕа уһаабыта 2 мүнүүтэ иһигэр кинилэр сурут охсуохтарын сөп. Холобурар, биһиги хаһыаппытыгар QR-код штрихтарын таһаарабыт. Онно мобильный бааннарыгар киирэллэр. Киирэн бараннар киирэллэр, төлөпүөннэрин экранын даҕайаллар, баттыыллар. Онно аата-суола, Кыым хаһыат аата-суола барыта тахсан кэлэр. Кинилэр хаамай-хаамай сүрүнэ кинилэр ааттарын-суолларын өйдөөн, төйдөөн толору суруйуохтарын наада. Аадырыстарын. Ити курдук дьиэттэн тахсыбакка эрэ Кыым Байдам уонна Күрүлгэн сурунаалга бу күннэргэ чэпчэтиилээх урутууну көтүппэккэ хайаан даҕаны барыстаахтык, туһалаахтык сурутуҥ, өссө эһиги Кытайга барар босхо путевканы үһүөххүтүн сөп. Бу илиибэр мин тутан олорор Күрүлгэн сурунаалым. Суруналыыһы оттон атаҕа аһатар диэн баар. Ким түргэнник, суһаллык, бу инники күөҥҥэ турар чопчу холобур Күрүлгэн буоллаҕына уус-уран бу айымньыга, литэрэтиирэҕэ сыһыаннаах сонуну бастакыннан тиэрдэр бу Күрүлгэн. Инньэ гынан дьэ, Афанасий Григорьевич, бу телевидениеҕэ биһиэхэ буолбут хоһоон суһума күрэхтэһии уонна кини ааптардара, айымньылара бу тахсыбыт нүөмэргэ эмиэ дьэ номнуо киирбиттэр. Олунну туохха барытыгар буоллаҕына түргэнник дьаһаннаххына таһатанар буоллаҕа дии. Бу манна бу журналбыт таһыгар Мария Андреевна ити хоһоон суһумугар кыттан биһирэммит хоһоонньуту Арассыыйа суруйааччыларын хойууһун бу маннык таһааран турабыт биһирэбил быһыытынан итинник курдук бу республикабытыгар буолар уран сурукка сыһыаннаах тэрээһиннэри мүччү туппакка сырдатарга дьулуһабыт. Барыта уонна тоһоонун буоларын курдук. Бу холобур бу нүөмэрбитигэр Тумарча, Кыым хаһыакка хеттуон сылларга аан бастаан тахсыбыт кэпсээнин бу таһаардыбыт. Ол эмиэ ураты дьикти буоллаҕа дии. Народнай суруйааччыбыт бастакы кэпсээнэ хайдах эбитий диэн. Аны туран бу Усементай Алексеев хоһооннорун таһаардыбыт. Дьигитэн бэйэтэ уорган киһитэ буоллаҕа дии. Оттонно Ол гынан баран бэйэтэ итинник айдарыылаах уусуран. Туоҕа Афганистан ити сэрии кыттыылааҕа. Кыттыылааҕа. Инньэ гынан ол оннук киһити хуруйбут хоһооно хайдаҕый тугуй диэн. Ол ааҕааччыбыт олонун бу манна көрөр Оннук сэдэх материал буоллаҕа дии. Аны туран түһүмэхтэринэн барытын хабаһатыыбыт. Холобур, бу хака тыла, уус-уран тыла, ойууну дьүһүнү кытта ыкса хитимнээх буолуохтаах диэн ити тахсар кэпсээннэрбитин, сэһэннэрбитин ону барытын ойуулаах таһаараатыыбыт. Булгуччу кэннигэр ити мүчүк диэн, бэл диэтэр ити ырдьаала диэн ол оннук курдук түһүмэхтээн ойуу таһаарабыт. Ол барыта тылбыт уонна ойуубут дьүһүммүт барыта ыкса хитимнээх буоллун диэн. Аны туран биһиги ити дьүрүлбүт, музыкабыт ол эмиэ ыкса хитимнээх буолуохтаах диэн дьүрүл диэн эмиэ түһүмэхтээхпит. Ол онно бу туоҕун Константин Степанов туһунан бу нүөмэргэ таһаарбыппыт турар. Чэ итинник манна кэпсээн бара турдахпытына быйыл бүппэппит. Онтон ааҕааччыларбыт ити Кытайга Кытай ханнык куоратыгар барыахпытын сөбүй диэн ыйыппыттарыгар хоруйдаабакка олоробут дии. Онно Аха, сөп. Биһиги ааҕааччыларбыт буоллаҕына, так манна Дьэ чэпчэтиилээх урутууга бу сүүгэ кыайбыт киһи Кытайга барар диэтибит. Аха, Кытайга барар сөп. Ити Кытай куоратын буоллаҕына билигин чопчу, чопчу, чопчу ханнык куоракка буолара быһаарылла илик. Бу биһиги компаниябыт холобурар үлэлэһэн маннык дьоҥҥо табыгастаах условияны тэрийээри онно үлэлэһэ сылдьар. Онон дьэ ааҕааччыларгытыгар ыҥырыыгытынан түмүктүөххэ. Кытаатан хурутуҥ. Аха, мин этиим дии. Сурутуу бүтэрэ баара суоҕа үс хонук хаалла. Бу үс хонук иһигэр биһиги хуруппаахха сылдьар эрэллээх ааҕааччыларбыт эрийэ охсун, сурутун уонна Кыым хаһыаты мэлдьи ааҕыҥ. Онон күндү ааҕааччыларбыт сахалыы тыллаахха Кыым чахчы да тыыны саҕар модун күүс итиэннэ итэҕэл, сиэр-майгы сахабыт тыла чэригирии хайдыытыгар улахан тирэх буолар. Ону кытта күрүлгэн уонна байдам бу эһиги сайдар тирэххит. Сурутуҥ доҕоттор, өссө да үс күн баар, көрсүөххэ диэри. Күннэн күндү көрөөччүлэр уонна истээччилэр тэтим чааһын иһинэн байанай биирии тахсар. Студияҕа режиссердар Мария Новгородова уонна Николай Слепцов үлэлииллэр. Альберт Капрынов саҥарабын. Бүгүн биһиги булт хаһаайыстыбатын туһунан кэпсэтиэхпит. Оттон оннон ыалдьыппытын ыҥыран олоробут. Ол курдук Алексей Анатольевич Петров Горнай улууһун Дьукайа булт хаһаайыстыбатын салайааччыта. НИИ прикладной экологии диэн ХИФУ үһүнэн үлэлиир тэрилтэ үлэһитэ буолар. Үтүө күннэн, Алексей. Дорооболорун. Чэ бара бэркэ дьимдэрби курдук саха иһэрин үгүс бултанар сирэ уопсай бултанар сир буоллаҕына аҥарын кэриэтэ чиэппэрин кэриэтэ иһириҥэ бу булт хаһаайыстыбалаах охотпользователлэр бас билэн олороллор. Кинилэр сорох дьоҥҥоттон бас билиигэ даҕаны баар, куортамҥа даҕаны сылдьар, элбэхтии сылга. Эн дьэ бу хаһаайыстыбаҕа хайдах туох тэриммиккин туһунан, туох ситиһиилэрдээххин туһунан бу Хиспа Полопана 2007 сылтан да үлэлиигин, онтон бэттэх бу хокуон хайдах уларыйан кэлбин тун төбүгүн кылгастык да буолла кэпсэтэн таарыйан ааһыахпыт диэн эрэнэбин. Дьэ онуттан кэпсэтиибитигэр киириэх. Алексей, хаһаайыстыбан туһунан кэпсээ бу эн хайдах тиийбиккиний бу бу хаһаайыстыбатын тэринэргэ? Мин бэйэм бу айылҕаҕа сыһыаннаах идэлээхпин. Мин маннааҕы бу Якур даҕаны сөбүтэрбитим природопользование диэн, экология диэн идэлээхпин. Уонна сол таһынан туох булаа дии. Аҕам аҕатавет, биолог аҕатавет үөрэхтээх уонна Горнай оройуонугар өр сыл тугунан үлэлээбитэ. Аҕатаветынан уонна госпромхоз директорынан үлэлээбитэ. Онон оҕо эрдэхпиттэн эмиэ бу булка даҕаны, айылҕаҕа сылдьыыга даҕаны сыһыаннаах этим. Ол иһин бу үөрэхпин төрүппүн кэнниттэн булт өттүгэр закон уларыйар үһү диэн буолбута уонна пилотный 2006-ҕа саҕаламмыта ол кэпсэтиитэ уонна бастакы быһаарыы ылан ааһаннар туохха буолбуттара 2007 сыл маартыгар буолбуттара Онно мин аҕам ити эйгэҕэ эргийэ сылдьар туох буолан кини туох киллэрбитэ. Биһиги эмиэ сирдэ оформи гыныахха уонна онно бу хаһаайыстыбатынан дьарыктаныахха диэн. Оруобуна мин үөрэхпин бүтэрбитим уонна арыый хайдар маннык иллэҥ курдук санаалаах уонна эдэр киһи буолан тугу баҕар ылсыах курдук этим. Онно хөп түбэһиннэрэн ол. Оттон оччолорго туохтаан хокуон оҥоһулла илик этэ буолла. Итиннэ хайдах эти арыттаан иһиги иһиргитин оҥоттороҕутуй? Закон кэлин киирбитэ. Кэлин киирбитэ. Уон сыллаахха биирдэ киирбитэ. Хэп. Ол иннитигэр бу билигин баҕар сыахпын өп чүдүйдөөппүн хэп. Иһинээҕи, наверное, это подзаконный актар дуу или иһинээҕи мана документ үөскээбит булуохтаах. Ол чэрчитинэн бастакы конкурс буолбута хэп. Бастакы конкурсу туохха ыыппыттара? Министерство сельского хозяйства. Оннук этэ Булт хаһаайыстыбата өссө даҕаны бу департамент үскүүлүк этэ уонна туохтар ветеринардар ыталлар этэ. Оннук кэм буола дьүтэ дии. Ол кэмҥэ этэ онно бастакы конкурсу биллэрбиттэригэр икки эрэ туох киирсибитэ тэрилтэ. Мин ИП быһыытынан регистрацияламмытым уонна ИП быһыытынан киирсибитим. Уонна биир ООО баар этэ ити туохтар саха бултар. Саха булт. Саха бултан хаалбыт тэрилтэ. Билиин да үлэлиир дии. Ким диэн тэний? Пушнина гин диye курдуктатын дии. А, тон онон дьаттаналлар ha. Билиин да бар. Эмиэ эмиэ бу саха сиригэр бар хаам улахан охотпользователь. Онно кайылларыгар икки эрэ тэрилтэ баарын иһин антимонопольный законунан диэн ИП-ны ылабыт диэбиттэрэ. Онон улахан проблемата суох ааһан хаалбыт. Онтон атын дьоннор тугу бу бириэмэ олорон эрэрин саҥа закону таххан эрэллэрин иһин өйдөөн билбэххэ хааллар быһылаах. Ону бэлэмнэмэххэ хайаабатахтара киирбэтэхтэрэ. 2010 сылтан бэттэх дьэ кинилэр ити туһунан кэпсэтии барбыта. Онтон онно республика же опыт ылыннаҕа дии уонна департамент. бу булт хаһаайыстыбатын департамента үөскээбитэ. Айылҕа харыстабылын министерствотын иһинэн уонна кинилэр активно үлэлээн киирэн барбыттара сөп. Уонна ол закон уларыйбытын кэнниттэн 10 сыллаахха хаҥаттан конкурс буолбута. Онно уже бу Горнай улууһугар бэл элбэх охотпользователь үөскээбитэ уонна угодья общего пользования диэн үөскээбиттэрэ сөп. Уонна самое главное диэн туох бу булт хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоннор инициативалара дальше бартын диэн совет по охоте үөскээбитэ. Улуус иһинэн. Улуус иһинэн аһаа. Ол улуус иһинэн туохпуттан председательбыт, конечно, биһиги главабыт буолбута. Онно ити булка сыһыаннаах булчуттартан булту булт кыылларын охраняйдыыр тэрилтэлэртэн иин маннык хомуйбуттара. Оны ол совет билигин үлэлиир. Оттон ол бастаан тэрилтэ туох ыаллаах тэриллибиккитий? Булт өҥөтүн оҥоруохпут этэ диэн дуу, дьону бултатыахпыт диэн дуу, баҕар туристары ырытыннарыахпыт диэн хайдах туох аналаах этигитий? Хара маныгыттан бизнес быһыытынан буолар диэн биһи точно билэр этибит. Хэп хаччаҕалар тэрилтэ буолуохтаах диэн. Но мин испэр хара маныгыттан өйдөөбүтүм, что это бизнеска таххарыгар утопия күүстээх, ха, күүстээх общество олориилар наадалар диэн. Уонна даже законҥа эмиэ олориилар наадалар диэн мин билэр этим. Ол иһин хара маҥнайгыттан инник бэйэбин иитиэхтээбэтэҕим уонна бу манныгытынан бэйэбит бултуурбутугар оҕолорбут та иһин бир оһолаҕана ыалыйым бутаатым гына бар иһин биир бу кэнники көлүөнэҕэ эмиэ бу идэбитин бултуур тугу опыты дальше биэрэр гына диэн хайааппыт. Онно төрөппүттэрэ эмиэ улахан онно туох лепталаахтар былаан диэн хайырга биһиги эмиэ оҕордохпуттан наар буоҕабытын кытта сылдьан булка сыстан булту өһөбүлээн сылдьар буолан ону инник тэримэххэ хааллахпытына хайда эрэ маны халаалыы курдукпут диэн санаабыппыт. Оттон оччолорго отчуота хайдах быһыылаахтык оҥоһуллар этэй? Ата урут отчуота арый судургу этэ. Билигин отчуот элбэх. Билигин зимний маршрутный учеттан саҕалаан госохотохрана диэҥҥэ эмиэ статистикаҕа эмиэ отчет биэрэбит. Ол таһынан налоговый отчет, лицензияларбытын отчеттуубут уонна статистикаҕа эмиэ отчеттуубут. Оччолорго оннук уох халлаҕа. Оччолорго тон зуму ыытыллыбат былаана лицензияны квота хайдах быһыллар этэй? Зуму ыытыллар этэ. Зуму ыытыллар этэ. Ну, бастакы дьылларга ыытыллыбатаҕа, но зуму наар ыытыллар. Лицензиялар квоталара иһин биир ити ол, ол территория айылҕата хайдах маннык оҥорон таһаарарыттан бу, например, бу бачча тайах турар, баччаны төрүүр, оччону баччаны ылыаххын өптөөх диэн нормативынан син бир бериллэр. Быһа холон быһа холоон ааҕыы тугунан буллаҕа дии. Аһатон зымуу бэйэтэ определенный методикалардаах. Онтон эми иһин биир туох булаа дии. Хас биирдии кылааҕылыах булаа дии. Кини методиканан быһа холоон бу бачча кыыл турар диэн оннук быһаарыллар булаа дии. Вот. Сөп, онтон бастан хаалыктар хаһыа булан үлэлээбиккит. Эн эн бааргын, аҕаҥ баар уонна иккиэн үлэлээбиккит. Аха. Мин ИП быһыытынан этим, аҕам директор диэн этэ, должностаах этэ. Кини ол ИП икки үлэһиттээх этэ. Но ол таһынан син биир оттон тастан син биир көмөлөһөр дьоннорбут элбэхтэр этэ буоллаа дии. Билигин да эмиэ оннук курдук эмиэ. Оттон оччолорго буоллаҕына улуус сирэ кимнээххэ баар диэн холобур билигин чэ киһи киирэн ханна даҕаны кураанах сири булан ылбат эбэтэр уопсай туһаны иһирдэрэ буоллар эбэтэр булт хаһаайыстыбатын сирдэрэ эбэтэр чаханныгар тэрилтэ аһыста сылдьар буолаллар. Оччолорго көҥүл сирдэр бааллар этэ эбэтэр Аа, оттон урут диэн ити охотугодьялар территориялары диэн понятие суох этэ буоллаа дии. Суох этэ. Суох этэ. Например, бу былыргыттан өбүгэлэртэн хаалбыт сирдэр диэн, например, бу булчуттар инэ диэн хайыллар этэ. Бу биһиги аҕабыт, эһээбит бултаабыт сирэ биһи манна бултуубут диэн. Оннук курдук. Оттон билигин бу сокуон уларыйан сыһыан эмиэ олох атын итиннэ. Булгуччу сиргэ охотпользователь баар буолуохтаах. Ол киниттэн уже юридический спрос маннык обязательстволаах уонна кини эппиэтинэстээх буолар була. Хэп. Онтон ити землю общего пользования диэн олох бу хаһаайына уһур диэн буолбатах. Итини биһиги республикабыт көрөр-истэр, ЗМУ оҥорор, охраналыыр. Например, охотпользователь тугун функциятын бу муниципалитеттар ылан олороллор. В виде департамента охоты. Бул департамента буоллаҕына. Билигин бу кэнники сокуоннар билэди туох диэн. Улуус бас билэр сирин хүрбэ бырыһыантан хас бырыһыантан кырата суох бырыһыана бу уопсай бултанар сир буолуохтаах. Ити тыырыллыытыгар иһиэхэ хааччахтар үөскээбэтэхтэрэ да холобур сиргититтэн төһөрө бырыһыанын уопсай булт бултун эһингэ биэриэхтээххит ту төһөрө диэн итинник Ити 90 сыллардаха ынырык күүскэ ырытыллыбыта. Ото биһиэхэ ити тугу уопсай ырытыллааһынын элбэх тугу полномочияны муниципалитеттарга биэрбиттэрэ сөп. Ону муниципалитеттар бэйэлэрин учуоттарыгар, например, туох тэрийдэхтэрэ ити. Инициативная группа курдук Совет по охоте диэн. Совет по охоте итиннэ алдьархай күүскүллээбитэ. Улахан маннык булчуттар рекордларыгар конфликтар үскээбитиннэр диэн закон тутулларын отон закоҥҥа эппиэттэһэр гына докумены бэлэмниэххэ наада диэн уонна ити ханнык сирдэр ханнык төһө площадка туохха бу общего тон туох ааҕа сирдэр буолаллар диэн да итиннэ алдьархай мунньахтар буолбуттара уонна ол мунньах түмүгүнэн бу сирдэр эмиэ барыта тыырыллыбыттара уонна бу охот пользователлэр докумүөннэрин оформляйдылларыгар эмиэ көмө бөҕөтө буолбута основной орган этэ Ол орган эмиэ дьиҥэр билин үлэлиир. Например, охот пользователлэр инициативалаах булахтарына закон өттүтүгэр или ханнык эрэ быраабылалар өттүтүгэр ити органы туһаныхха сөп. Мин санаабар ити шуба общественный инструмент курдук дьаһайыы өттүтүгэр уонна обратная связь баарын туһатыгар. Билигин биһи, например, уопсай группалаахпыт, биһигитин биһи инспекция туохпут горнайдааҕы инспекциябыт түмэр уонна бу туох эрэ мероприятиялар буолар буоллахтарына мунньахтар сүбэлээһин буолар буолаана булгуччу онно эмиэ туох кэлэр ыҥырыы кэлэр ыҥырыы кэлэр аха онон биһиги тылбыт үөһээҥҥэ ылла иһиллэр дии саныыбын а так бэйэм туохха эмиэ баарбын совет по охоте при главе диэн онно бу туохтар Аңа уларыйыы булаары тураллар онно эмиэ ырытыллаллар аҕай. Хөп, онтон эн сиргитин ыларгытыгар хас сылга диэн ылбыккытый уонна төһө гектар ылбыккытый? Аан бастаан ыларбар срога уһун этэ. Вообще Бион, тёдун тоҕус. Аҕа да хаста этэ. Дуо. Аан манна ыларбытыгар, онтон туйбутун 10 ыллаахха били офсай хардыы буолан, офсайдык бу билиҥҥи үллэһиллэн турарын курдук примерно үллэһилиннээ ди. Уонна основной быраабалар онно киирдэхтэрэ дии. Онно биэн сылга диэн. Биэн сыл. Э тюрдон ду. Билигин, короче, онтон өссө форматыларбыта. Хүлбе биир сыллаахха долгосрочная лицензияттан туохха көспүт. Охот хозяйственное соглашение диэн. Хэ? Онно көһөрбүтүгэр биһиэхэ тюрдон ыл. Тюрдон сыл. Тюрдон ыл Мин ылбыт участогым 5 тыһыынчаттан таха гектар. Ол кыра буоллаҕа дии дьиҥэр. Кыра. Ити булт масштабыгар көрдөххө кыракый, тоҕо диэтэххэ биһи сирбит оппут бу саха эрэ хоҕуруу сирдэри кытта холоон көрдөххө иһин биир маннык малопродуктивный диэҥҥэ киирсэр. Ресурсоемкаһынан ресурсоемкаһынан кыракый. Кыра дииллэрэ. Кыракый. Например, иччи улахан киэҥ сир диэн маннык ханыахха сөп, но мин туһанар лицензиям туйахтаахха тайах, например, үс штукаттан хатан элбииргэ хоһуох. Без проведения дополнительных биотехнических мероприятий диэн. Ону мин лицензиябын элбэтиэхпин баара буоллахпына, ол аата биотехническэй мероприятиялары активно ыытыахпын наада. Отон ол эн эн ол тайаҕы кулааһайы аһаппытын кэннин тукайын аттынаа учаастакка көһөн хааллаан эмиэ мэлиэххэ сөп буоллаҕа. Онтон туох бу? Үчүгэйдик аһатар, көрөр-истэр уонна охранатын аһаа хөпкө үчүгэйдик маныыр буоллахха уонна бэйэн эмиэ бу көрөҥҥүн ытар буоллахха туруохтаах диэн. Ити биһи чахчы наар һөҕөбүнэ. Туох диэн саха эрэ туохтан 3 миллион квадратный километр иэннээх диэн буолар дии. Онно холоодохо кып-кыра киһити Свердловскую областу, Рязанову буолаха ду Волгоград быыкаайы кирдээхтэр биһи биир луспутаҥа оннооҕор өссө кыра сирдэрдээхтэр. Ол гынан баран кинилэр бултара-алтара туохтаны биһиннэгэр холооно суох элбэх буолар били бырыһыныгар таһаардахха. Оннук аа. Ити биир өттүнэн биһиги дьоммут иннэ эмиэ таба өйдүөхтэрин наада буолуо. Тоҕо диэтэххинэ бу сылтан сыл туйахтаах лицензиятын үрдээх элбэх киһи анньыһар, үрдээх элбэх киһи матар, тииһиммэт. Оннук аа. Ити төрүөтэ барыта биһиги айылҕабытыгар кыыла-сүөрэ аҕыйаҕыттан буоллаҕа дии. Оннук. Ити соҕуруулар уонна ити вольерное воспроизводство диэни ыныртык баһылаан олороллор. Кинилэр бултара үксэ барыта бу туохтан айылҕаттан булбахара киһи аһаппыт аһылыгынан аһаан олороллор. Ол иһин кинилэр сатаан бу именно бизнес хаччаҕалар тэрилтэ курдук хатаан үлэлиэхтэрин сөп. Биһиэхэ билигин итиннэ ыарахан, тоҕо диэтэххэ биһи бу бу кус куска андыга бу куобах хаҥа киирэн эрэр куобахха биэриэхпин сөп гына баран иһин биир онтуйбут бу биһи бу хаһаайыстыбаҕа диэн туһанар хачыбыттан иһин биир лаппа кыракый буолар булла. Биллэн турар, эн хаһаайыстыбалаах буоллаххына, эн кыһын ол булар кэмигэр буолбакка, хайыннары, кыһыннары, күһүнү сааһа быһа ылыр кичи үлэлиэххин наада Оннук буоллаҕа дии. курдук аһа. Аны туран үлэһиттэрэ хамнастыаххын наада, кимэр үлэлэтиэххин наада. Онон ол аҥаардас биотехническэй тэрээһинигэр балачча эмэ үп көрдөнөр. Оннук курдук аһа. Онон ити барыта туспа бизнес салаата буолар. Чахчы бэркэ диэн билэбит. Ити оҥоруур регионнарга Европа дойдуларыгар буоллун, Америкаҕа буоллун биир даҕаны кураанах сир хуоҕун тэҥэ, общее пользование диэн барыта хаһаайыстыбалга сыһырланан дьэр. Ол наһаа үчүгэй бизнес гынаннар тэринэн олороллор. Биһиэхэ эмиэ хаха иһигэр билиҥҥитэ бу булду бизнескэ кубулутуу кыалла илик диэххэ сөп. Саҥа хаҥалааһыннар бааллар, ити холобур бааллар. Трофейный булт буоллун, биирдилээн хаһаайыстыбалар буоллунар иһин саҥа хаҥалаан эрэллэр. Ол туһунан оттон биһиги хайыахпыт, тохтоон хаалбакка бу биэриибит икки саҥаарыгар кэпсэтиэхпит. Билигин биһиги булан кылгас угуйукка тохтобулга барабыт. Истээччилэрбит уонна көрөөччүлэрбит кэпсэтиигэ эмиэ кыттыһыахтарын сөп. 32 00 6 16 32 11 6 16 нүмеринэн эрийэн кылгастык ыйытыыгытын биэриҥ, биһиги хоруйдуохпут угуйук кэннэ көрсүөхпүт. Арахсыма. Дьукайа бул хаһаайыстыбатын салайааччыта Алексей Петрову кытта бүгүн биһиги бул хаһаайыстыбатын туһунан кэпсэтэбит. Оннуттан бу иннинэ биһиги бул хаһаайыстыбатын историятын туһунан кэпсэттибит. Оттон билигин дьэ бу аныгы кэмҥэ бизнес биир көрүҥүн быһыытынан хайдах сайдыан сөбүн туһунан кэпсэтиэхпит. Алексей, дьэ, эн тэрилтэҕин соҕотох үлэһиккин? Мин тэрилтэбэр соҕотох үлэһиппин. Соҕотох үлэһиккин, ол самозанятай буолаҥҥын? Мин икки формаҕа дьабын ИП уонна самозанятай быһыытынан. Просто билигин ити закон аҥа киирэригэр онно көҥүл баар этэ. Онно туох налогообложениета тугунан барар самозанятай курдук барар. Самозанятайынан. Аха, а так формата ИП. ИП. Аха. Онтон холобур дьиҥэр барыта нууччалыы эттэххэ идеальный эбитэ буоллар хас үлэһиттээх буолуохун сөп этэй? Мин анаабар үс киһи инник территорияны кыйыа этэ. Үс киһи кыйыан сөп этэ. Ол аата халайааччы, Егер, егер, он икки егер. Икки егер. Интон олор бэдэрэ по совместительству туох производственный инспектор булуохтарын сөп. Оттон ти зумуун иин барта хайдах оҥорохун? Ти зумууну иин оҥорорбор туохтармын көмөлөһөн бултуур булчуттары. Булчуттары. Булчуттара. Эйиэхэ кэлэн бултаан барар да булчуттары буллаҕа дии. Олор осой күүһүнэн оҥоһоллор. Даже ЗМУ, биотехнические мероприятиялар, им барат эти мэлдьи сылдьар булчуттар клуб курдук буолаа дии. Олор иннэ бэйэлэрин үптэрин кэримиэ кыттыһаллар уонна бу бэйэбит сирбитин тубуһуннарабыт буолаа дии. Уонна тугун охранатын эмиэ оннук курдук Дьиҥэр, бу биһиэхэ билигин бултугуой дилэр, нохол бугуол дилэрэн холобур чэ лицензияны хаччыга түҥэтэр тэрилтэлэр курдук пока үлэлээн хамнаан олороллор буоллаҕа дии. Дьиҥэр, ис дьиҥэр киирдэххэ хайдах буолуохтааҕый? Эн билигин бу уйукка тохтуур кэммитигэр үчүгэй бааты кэпсээтиҥ. Холобур, бу мин төрөппүттэрим наһаа үчүгэй идеялардаахтар этэ диэн, ону олоххо киллэриэхпин баҕарабын диэн. Ол бу тугу хаһаайыстыбаны тэрийэрбитигэр дьонум сразу үчүгэй байаннык идеялаахтар этэ диэн. Тугу угодиналар бутер биир туохпут диэн тэппит ахтан ааспытым дии бу көлүөнэттэн көлүөнэҕэ бу туох бары ситим барыахтаах Ситим барыахтаах диэн. Оннук диэн бу дополнительный доход бу аҥардастыы булту бултаан эрэ буолбакка эрэ оҕо иитэртэн уонна бу кэлиҥҥи көлүөнэҕэ булка сыһыарар өттүттэн эмиэ маннык бизнес быһыытынан оҥоруохха сөптөөх диэн. Судургутук эттэххэ, семейная турбаза курдук буолуохтаах. С элементами охоты диэн диэби курдук. Да, только с элементами охоты. Булт диэн буолбакка наоборот, таҥнары түттэн барар буолаа дии. Бастакытынан бу булт быраабылатыгар сиэргэ-туомҥа бу оҕолору угуйуу булар бу. Ону, например, ыал кэлэнтэ уол аҕатынаан кэлэр, уонна кэлэн онно кэлэн турбазаҕа сытан сынньанан эрэннэр маннык хайыахтарын эппитэ ити. Сиэр-туом хайдан оһоллуохтааҕын, туох тутуһуллуохтааҕын, булт быраабата хайдаҕын, бу хааны туһаныы хайдах буолуохтааҕый диэн бастакы бу үөрэхтэрин онно аһардаркын оҥоруохха сөп. Мин санаабар бу обществобут уларыйан эрэр, итинтэн ажайы күүскэ тэйэн эрэбит, ол иһин сотору оннук востребованный буолуо дьаһаныыбын. Ол өттүгэр эмиэ айыннарыахха сөп. Ол, ол туһатыгар оҕот пользователлэр бэйэлэрин инфраструктураларын үчүгэйдик сайыннарыахтарын наада. Аныгы туризм эпиэт, отон, аныгы туризмҥа эппиэттэһэр гына, ол аата еще оҕус комфортабельнай дьиэлэр, например, суунар-тараанар ирдээх, үчүгэйдик асастыыр ирдээх араастык диэбит курдук. Билигин биһиэнэ булчуттаргын аллаах булаа дии. Ким хайдах дьарынан, хайдах атыырынан. Тиэҕэ тиийэҕин муостата суох муосталаах үүтээн. Оннук курдуктан арый арый иһин инфраструктурабытын хайыннара сылдьабыт диэххэ сөп. Мин иннэ ити сиргэ бу аныгы сокуон көрдөбүлүнэн туохха лесной фондаттан участоктар ылбытым. Ол участоктарга билигин инфраструктуралары маннык дьиэлэри-уоттары бултуурга сөптөөх уонна ити бэйэбит хиннарбытыгар тиийбит курдук эмиэ оҥостооччубут. Бу эйиэхэ куораттан чугаһын мэһэйдиир дуу эбэтэр төттөрүтүн үчүгэй дуу, барыстаах дуу? Отон эмиэ көрүттээх диэххэ сөп. Бу манабылын өттүтүгэр ыарахан. Но мен мин билиин кэтээн көрөрбүнэн булчуттар сокуону олох ыныртык тутуһар буоллар. Мээнэ браконьердыы сатыыр, уоран киирэ сатыыр иин дьоннор иин диэн олох почти суох буоллар. Урут оннугу кытта көрсөр этибит. Антах эргэһэ дьамы көрсөммүт ол бу манна лицензията суох бултаабаккын, закону көспөккүн диэммит төрө-төрөттөн тахарга көрдөһөрүҥ этибит. Билигин оннук проблема мин көрдөхпүнэ лаппа кыччаата. Ол иһин, например, бу куораттан чугаспыт плюһа элбэх курдук. Например, бу выходной икки өрөбүлгэ таххан бултуохха сөп, сынньаныахха сөп. То уонна биһиирбит туга суола-ииһэ суох диэххэ сөп, онон спецтехникэйин ол эмиэ туһалыыр. Биһи бэйэбит спецтехниканан хайыҥы өттүгэр вездеходтарынан кыһыҥҥы өттүтүгэр оҥоһуулаах массыыналар араатаан. Хайыҥы өттүгэр тахсан туу гынылларый? Ото биһиксе ол бу инфраструктурабытын хайыннарабыт бастакытынан иккиһинэн биотехническэй мероприятиялар оҥортубут. Хайыҥы өттүтүгэр? Хайыҥы өттү тугуна туус кутаҕыт? Туус аа. В основном туус уонна ол тугу адьаҕан тириэргиһи дьабыт вышкаттан бултааһын диэн киирбитэ дии. Сокуон киирбитэ. Оттон аныгы бу российскай быраабылаҕа баар, биһи билигин онон бултуубут. Ол в будущем перспективный баайы булт буолан сөптөөх дьаһаныбын бэйэм. Уонна боруобулаан көрөөрүбүт онно диэммит итими. Холобур, вышкаттан тугу бултуохха сөбүй холобур? Ото туохха лицензиялааххыттан. Туйахтаах в основном. Тон туохха кырдьаҕаска эмиэ булт дьиҥэр вышкаттан эмиэ баар гына баран биһиэхэ оннук хайааппыт. Эн холобур билигин бу хаһаайыстыбаҕар туох кыылларга бултатаҕыный, ханнык кыылларга көтөргө лицензия биэрэҕиний? Аха, оттон куска хаска биэрэбин сроктарыгар, андыга биэрэбин. Туйахтаахтартан туртас, тайах уонна дьиикэй табал, кыыл таба. Кыыл таба? Кыыл таба, аха. Дуо? О, бүттэ. Кыыл таба хантан киирэрий эйиэхэ? Кыыл таба иннэ олохтоохтор бааллар аха. Отон онтуйбут үксэ хабыллыбат, но лицензияҕа баар. Лицензияҕа баар. Лицензиялаахпын аха. Кыһын кэлэн ханна эрэ кэлэн охсуллан ааһар. Кыһын зымууга суоллара бааллар аха. Онон онон биһи ону ити кыыл таба лицензиятын ылабыт. Хастыы быһа олон хастыы буолар холобур. Хастыы устуука лицензия Маарын эппитим курдук биһи лицензиябыт наһаа элбэҕэ суох. Например, бу быйылгы квотаҕа үс тайах, биэс туртас уонна түөрт биэс тутаба. Түөрт биэс тутаба. То уонна мас көтөрүгэр биэрэбит. Мас көтөрүн улахан бочугураска туох улахан лимиитэ суох уларга уларга баар. Уларга уонна туохха бар. Куртуйахха. Куртуйахха диэ. Куртуйахха. Госпошлиналаах. Атын ити буоллаҕына хыанатын охот полиция бэйэтэ быһарда. Лицензия хыанаты. Лицензия уонна өссө путевка диэн бар. Путевка. Ага. Лицензия, разрешение, например, ол обязательный пошлиналаах. Ол таһынан путевка диэн бар. Путевканы охот пользователь бэйэтэ быһыан сөп. Любой сумманы туруорун сөп. Уонна дополнительный услугалары эмиэ киллэриэн сөп. Холобур туох услугалар киириэхтэрин эбий? Онтон егер услуга да киириэн сөп. Например, ол кыылы булан биэрии, Кыыла астааһын, доставката, аны туга ити дьиэҕэ олордоргуун иин киллэриэххин сөп, но биһи оннугу практикалаахпыт. Биһи бэйэбит бу урукаттан бултуур дьоммутун кытта бултуубут. Уонна ити өттүтүгэр хаһаайыстыбабытын эмиэ бу уопсай бэйэбит харчыбытын барахсаммытын тутар буоламмыт тумандык тугун олоробут. Общее пользование курдук быраабыланан оннук буолбут. Уонна өссө бу хаха хэригэр ити булт бизнес быһытын хайдарыгар туох харгыстыыр диэн игини. Туох баара бүтэ буоллар, туох көҥүллэнэрэ ду, туох оҥоһуллара буоллар үчүгдүк хайдан барыахпыт этэй. Аха, то мен ханаабар Тамарын этэн аһарбыппыт бу биһиги айылҕабыт продукцията кыракый диэн булт өттүтүгэр емкаһа кыракый онон биһи лицензиябыт аҕыйах туохха таххарбытыгар бизнеска таххарбытыгар например да Худругутугар тэхээн үс тайаатылаан хайдах таҕана ол чэ хаам улааппыты сүүстүү тыһыынча тылааттахха үс тыһыынчаннан ол хайдыбаххын Например, ол ата киһи тутуоххун наада уонна услуганы биэрэргэр эмиэ лаппа элбэх вложениены оҥоруоххун наада буолар бу. Или же туора кредиттары дуу, субсидиялары дуу привлекайдыаххын наада. Онтон ол кредиккин сабаргар эмиэ хантан эрэ үп булуох. Аха, ону, например, уонна бултун стабильный бизнес көрүҥэ бутах булаа дии. Ханна эрэ дьыл баһаар булуо, кыыл баран хаалыа, или же дьоннорун хатаан бултуохтара, онтон эти харгыстарын ортуур. Онтон өскөтүн биһиги дополнительно туор эти военное содержаниенан дьаттанарбыт буоллар или биотехническэй мероприятияны сөптөөхтүк үчүгэйдик ыытарбыт буоллар поголовьетын таһаарарбыт буоллар атын хартыына эмиэ буолуон сөп мин иннэ эмиэ дьиҥэр оҥоруохха сөп диэн итэҕэйэбин то диэхэ арыый бу айылҕаҕа идэбинэн сыһыаннаах буоламмын уонна ити специалистары кытта чугастык маннык эстэр буоламмын үчүгэй опыттар бааллар диэн ханнык эрэ территорияҕа например кыылы баайан дуу хайдах да оннук эмиэ дьаһаныахха сөп. Уонна чэ кырдьык бу инфраструктура үчүгэй хайдыбыт буолуохтаах туризмы предоставляйдыыргар. Онно эмиэ үп-харчы өттүнэн көмөлөр дьиҥэр бааллар. Но круглогодичнай маннык пользование иһитэр буолуохтаннай диэн ирдэбиллэрдээх. Оннукка сөп түбэһэр буоллахха онон туһанан онон эмиэ дьаттана көрүөххэ сөп дьиҥэр. Бу эн иккилиһинчэ хэттэ сыллааххыттан булт хаһаайыстыбатын дьукайыны тэрийэргитэр уонна билигин кыыл ахсаана төһө халбаҥныырый? Кыыл ахсаана хамсыыр. Мин санаабар билигин бу туйахтаах өттүнэн численность арыйар бээтэ диэхпин сөп. Биһи бастаан иннэ дьарыктанарбытыгар туга зымуу түмүгэр көрдөхпүтүнэ туга поголовьебит олох кыра этэ. Плотнаһа биир ылай биир диэбит курдук билигин балтаратан тахха. Бу улахан баһаардар буолбут буолбуттарын кэнниттэн поголовье эмиэ ыныртык түһэ дьыбыта. Кыыл ыһыллан Хамсаан хааллаҕа дии. Хамсаан аһаа. Онтон билигин төттөрү оннуларыгар кэлэн эрэллэр уонна иһин олохторун бу олохсуйбут сирдэрин занимайдаан онно аһаан уже сыстан эрэллэр диэххэ. Онон бу бүтэһик замуга эмиэ үчүгэй көрдөрөр. Кыл баарын. Оттон диэн бэйэн идэҕинэн эколог буоллаҕын дии. Оттон экология бүттүүн уларыйыыта бу кыыл сүөлэ биллиитигэр, майгыта иһигириитэ уларыйарыгар дьайар да уһуохтулаҕын. Оттон бу итиннэ бу климат уларыйан эрэр туохтар туохтара диэххэ эбитий бу дьайыылара булуохтарын сөп. Бастыгынан бу улахан баһаардар буолан аастылар биһирдэрбитигэр. Мин хирим өссө арый эрдэ умайбыта бу улахан бу ити маҕарасаттыгар буолбут баһаардар ити бэс күөлүгэрин буолбут баһаардар иннилэригэр буолбута. Иннэ гынан арый быһарына дьаһаныыбын, тоҕо диэтэххэ ол баһаардар күһүн буолбуттара уонна ойуур барыта полностью сплошняком умайбатаҕа. Онтон ити маҕарас баһаарыттан иннэ кэлэн Күүстээх баһаардар буолбуттара, онно сирэ-буора кытары умайбыта. Ойуура бу почвата кытары умайбыта. Ол сирдэр билигин даҕаны восстановить буолаллар ыраах буоллаа дии. Онтон бу эрдэ бу баһаардар, бу күһүҥҥү баһаардар наһаа күүскэ эбирэхтэр, онон ити баһаар кэмигэр кыыл куотан наоборот биһиги годьутугар киирэннэ ол дьыл онно кыстаата быһыылаах. Погулуйбут үрдээбит онно. Ону биһи бэйэбит эмиэ соһуйан ааппа хайдах хайдаай диэн. Тону өйдөтөхпүт дии бу туохтар эбит. Уонна ол дьыл улаханнык бултаабатахпыт. Баһаартан бу хайаабыт кыыллар, сааһатар кыыллары тыыппаппыт диэн. Баһаар оттон барбытын кэннэ от-мас үүннэҕинэ онно кырдьык туйахтаах кыыл элбиир дииллэр батта. Элбиир дииллэр. Тон көрдөрөр эмиэ инник курдук. Эти учреждение хөп уонна туйахтаах кыыл, например, бу тайах ойуур иһигэр аһыыр буолла. Кини, например, защитная функция улааттаҕа дии. Кинилэр мааргын улаханнык да хаатаабаттар, бултан туохха. Туохтара, местообитаниелара арый бу территориягар кэҥээбит курдук аһыыр иттэрэ диэбит курдук. Пока оннук. Отон биотехнология тэрээһин быһыытынан төһө элбэх сиргэ эһиги туох оҥороҕутуй? Аһатар сири оҥороҕутуй? Отон биһиги аһатар сирдэрин наһаа элбэх буолбатах, но биһиги уже былааннаахпыт элбэтэрдии. Бу быйыл хас да эри уже оҥороорубут былаанныйчыбыт. Ыйга хаста дуу ый көтө-көтөх уосан төһө элбэхтик аһатар буоллаххына кини кэлэрий? О, биһи ити хоҕуруулар опыттарын тан үөрэнэ сатыыбыт сөп. Хайдах маннык аһаталлары иниин көрдөрөллөр булаа дии. Ону өр буола-буола дьылга биирдэ аһаттах, отон туустаатахха сөп. Биһиирбит бэс дойду барыта кумах, онон тууһа суох. Ол иһин ол тууһа туус наада диэн кыылга ол туус в основном тууска хайыыбыт. Уонна быйыл туртастара эмиэ хайдара аһаппыт киһи диэн эмиэ токуйдаахпыт. Ото дьоннор хатыҥ быһаллар, туох быһаллар. Аха, отоннук оннугунан аха. Ити туһалыыр да? Туһалыыр. Отон дьон опытын көрдөххө туһалыыр диэн. Хаас ордук ити туһалыыры биллэрэ буолуо Аа, оннук хаар халыҥ кэмигэр. Улахан тымныыларга. Эбиэт оттуугун туһуохту. Ото хуох көннөрө ол талаҕынан хатыҥынан бараҕыттı. Хуох биһи пока ити инник кормушкалар туруттуу иликпит. Туоттун этти. Хаппыта сөттүнэн. Быйыл быйыл боруобалаан көрүөхтээхпит. Онно опыппыт Ону гаадьы мустан иһэр буллаа дии ити курдук ама туохтар эмиэ. Шеф Алексей кэлэн ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтал буолуҥ, оннуттан үлэҕэр-хамнаска ситиһиини. Күндү көрөөччүлэр, манан биһиги бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри.